Saasani ka ŋmɛ nuu ti Yɛlgɔŋ Gaŋlana, Yɛm Tiŋlana, ni o dabili shɛba bɛn zaa ha dol o taba kpe maa. Ka lee bɔri ni n zaŋ kpe ka yɛli ni kamani di ni pala yɛm tiŋlan zuɣu zaashe shɛli din ʒiɛya zuŋɔ ŋɔ ka naan ku niŋ o yiko ni o sɔŋsim ni o haŋkali ni ka ti zaŋ na kpa ti ŋɔ maa. Yɛlimaŋli yɛla ni a yi yuri tiŋa ka yi mali bia ka o tooi to n-chaŋ ti nya zaɣ piɛlli, ka bɛ ni zaɣ piɛlli maa yɛn kpa ni o yiŋa di bɛ kpa ni o tooni ka yɛn zaŋ o niŋ o mini o tiŋ zaa sa ka yi ti daa paai di tu ni ti paɣim o ka Naawuni ka sima ni Naawuni chɛ o takoro maa yina ka Naawuni chɛ o chaŋ so ka o ni o chaŋ sani. Din pahira ka ŋɔ ni yɛli Ti yɛli ni a mali baŋsim, ka a baŋsim toori buɣim, ka a bi diri jilima, ka bi lan gbibi a maŋa, a ku chɛ ka a ku chaŋ tooni. Dinzuɣu mali zaŋ la chɛ ka kpam mini bia dama ti teei ka ti zaa ha tiri jilima, ka zaŋdi ladabsi n-tiri ninkura. A daa tiri ninkura Naawuni yiko ni o nam puuni, a gba ti nya bɛ yɛn respect a. Dinzuɣu chɛ ka ti zaŋ discipline mini respect ŋɔ maa ka di nyɛ ti yɛltɔɣa. Ti ni dee gbubi discipline ni respect ti chaŋ katiŋa, Naawuni deei suugu, Naawuni deei suugu. Ka lan zaani ka ka puhiri teacher shɛba bɛn kpaŋ bɛ maŋa ka ʒii ŋɔ maa ti ʒini maa, ni student shɛba bɛn gba kpaŋ bɛ maŋa n-tooi yina ka laɣim ŋɔ maa niŋ ŋɔ maa, ni education directorate n kam zaa be bɛ ti puhiri o, ti ku tooi puhi sokam zaa sa. Naawuni n-nyɛ ŋun yuri samli. Ka lee bɔri ni n yɛli a, dimbɔŋɔ maa di nyɛla piligu biɛɣu kam. Naawuni yi puuni o nam puuni, ti yɛm o maa ŋun lee yi beni, ka o tatabo ti beni, biɛɣu kam ti yɛn kanna mi ti niŋdi bin kara din gari ŋɔ maa. Naawuni tim ti zaa ha nyɛ bin waɣinli.